inut a-Muslim mate alanglitum Karbi akhei aphan kelangselet lapen nangkedongthip lapen nangkaphere dorde alam arju-ik longlo bo, Karbi arat aphan la-an nangkipu. Lasi ilitum Karbi atum angri kave, angdon kave, chingri thekthe, chingdon thekthe, kachele kachepat, pathe rongrang ale ke non kopilo chetheklonglo bo don atum. Lasi nanglitum kadokave ta athe siri pen alangphan kangsai nangji, kenangsot kalima kalang. Therak gre ma, lapen pherere ma. Kaphere meme ke neli kepudamji abang ke lahelo. Karbi dak ilitum Karbi Anglong District Council along kedo songjapi songjapo atum an aphan le pherere. Bang pherere ta si pudetlo ke ante. La nelitum phere thekthe le pute phere meme kalilang ma. Lapen alangli phak aso bi aso pu itum aphan nangpu, Karbi aphan nangpudet. Karbi pulo mati di. Recho phak aso lo ma. Council kedo CEM, EM atum an ta phak aso lo ma. Neli ta phak aso lo ma. Neli labangso alam kroikre, labangso alam arjuje. Nanglitum kethek kere atum, kachini hikha porha kedo atum, neli rong aso chot la ning duk, nanglitum ning dukde ma. Alangliphan kangsai peso dak pen ingsai vek nangji pusi neli ke kehang kar-i. Lasi don atum, ajat pule punon keklem nangji, adeng dokok ke chiklem nangji pusi neli ke kar-i. Lapusi lason son ilitum aphan ke chini ke kaholo ke puto de kangton de kangthi. Ili Karbi hiya le kemami ban phak aso pu chipu ma arong dovoiji. Ante bang aso abang ke munses ta itum pu haihedet pu ma pen pupelo ma. Hala aphrang muna jan apar excess lo. Lasi kachingri kenangsot, kachingdon kenangsot, lapen lason son atum aphan ke bisar ke kenangsot pusi neli ke matha damlo lapen bisar vek nangji alangliphan, ingsai vek nangji alangliphan. Aphrang phrang kangsai bom ason alom o pijodet, alom o hang jojo ingsamri, lak kalidet nangpo pusi neli ke sodak pensi labangso alam ke neli iklang dunlo. Ili Karbi atum ke theklengleng. Lam ningje lengleng aphan ta kekoi ason ason. Lason kalidet nangji. Karbi hiya aphan chedandun thekchot, Karbi aphan pudun ton thekchot. Karbi atum aphan comment kachipi meme heno no la, comment kachivoi seroi thekchot. A Karbi le pute ale se avelo. Adhek atum akorte non social media along kevang labangso alam aphuthak pulo. Son son abe kedun atum ke Karbi sita Karbi kalilo. Ahok. Neli pading nambo elo don atum. Ning duk alam lo lake. Ning oi alam lo lake. Khei ta kenahok alam lo lake. Longri ta kevir iya kam lo lake. Si lason son amonit nangkachiklang abang ke itum Karbi atum ahi-i lo. Asoitan lo. Apotsi laso ahi-i soitan aphan ke ingsai peme nangji pusi neli ke dak neli chatai pen amatsi labangso alam rat, Karbi solangdo arat atum aphanta neli choningrilo. Ilitum ke Karbi akhei ke phak aso kali. Ilitum ta Arnam aso arni aso. Abang Arnam ithi pame theng pame si itum aphan pirthe ibi isi mindar ibi si itum erong ero bi district ejenong dolo. Pulo tangte itum ke jontu jonowar aso kali apot itum ta chesong nangkokpo lapen chesong vek nangji, chesong lonang pusi kadokave Karbi hamphang, tribal hamphang aphan ta neli kachoningrilo. Ansi neli lamthe ta ington ingkoklo.